Sabi ko, sususan mo. Ulo. Susuot mo yan. Hindi, Ako. ito. Okay. Ah! Ikaw, may kaukana. No. Kuha makeup. Kuha ko yung makeup. Yun. Ano yun? Malagkit yun eh. Ano? Makeup mo? Okay. Kunin mo. Kukunin ko yung makeup ko? Opo. Okay. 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 Kita po. Tapos na may isayo. Yeah. Oh, ikot kanay ito. Okay. Kita ate ma. Ay, galing. Ganda. Oh my gosh. Ikaw daw. Loloy pink. Loloy pink. Ganda. Tama. Ah. Are you ready? Are you ready? Yes. Okay. Where are we going? Wala. Wala? Dito tayo. Tita, gusto ko lollipop. Gusto mo lollipop? Opo. Bibili tayo lollipop? Opo, gusto ko titira. Okay. Gusto ko si lollipop. Bibili tayo lollipop? Mali. Ito. Ay, ito pala. Papa Pibon. Papa Pibon. Papa Pibon. Kita, ipit ka na, ipit Ipit ito. ako. Okay. Sa'yo na yan. Mamalisin na yan. Papa Pibon. Tama na, tita. Saan tayo punta? It's ready, come on. It's the shop. Hello. Tita, tingnan sa amin doon. Titingin ka sa salamin? Ikaw. Ako din, titingin. Okay. Tingnan sa amin. Doon. Wow! Hello. Hi. I Ate. think this is Papa Pibon. Tita Tanta. Okay. Tama na. Saan tayo? Punta. Where are we going? Wala. Dito tayo. Hindi kita makikita. Ila patay. Madilim. Sabi ko ila